Дорооболоруун, бүгүн биһиэхэ ыраахтан ыалдьыт кэлэ сылдьар манна Харбалаахха. Дорообо. Дорооболорун. Аа, Харбалаах дорообо. эһиги кимнээххэ кэлэ сылдьаҕытый билиһиннэриҥ Мин эрэ. мин убайбар Бурмистров Викторга кэлбитим, онно буоллаҕына Бурмистров Вовкаҕа Прасковьяҕа кэллим. Ээ, наһаа Ыалдьыттыы. үчүгэй дии. Көрүҥ эрэ олох сахалыы саҥарар, көрүн эрэ омугунан ханныгый омуккун этэрэ? Ньуучча. Национальность? Ньуучча. Ньууччаҕын да? Аха. Да, ньууччабын. Уонна интэриэһинэйэ диэн оҕолор, бу туох эбит? Чөркөөх орто оскуолатын бүтэрбит. Бүтэрэн да. Аха. 19 сыллаахха. Уонна быйыл хас сыл буолар эти бүтэрбиккит? 54 буолар. Ээ, Быйыл. оскуоланы бүтэрбитэ 54 сыла. Наһаа үчүгэй. Ханна оллороҕунуй? Мин Кемеровскай областка Березка диэн куоракка олоробун. Ой, төһө өр буола кэллин Саха сиригэр? Эй, 19 сыллаахха биһи буоллаҕына, 10 сыллаах оскуола бүтэрбитигэр как мы встречались, встреча была, когда приезжал. Угу. Онтон быйыл кэлэ сылдьаҕын дии? Ээ, быйыл кэлэ сылдьабын да. Наһаа үчүгэй дии. Бу сахалыы саҥарара гин Саха сиргин ахтаҕын да? Э, мин Саха сирин буолан ахтаабатаҕым этэ буоллаҕына, мин сахалыы саҥарыам суоҕа этэ. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Хас оҕолооххунуй? Үс оҕолоохпун. Оҕолорун барыта улахан дьоннор, Улаханнар. ыаллар, Ыаллар. сиэн бөҕөтө. Биэс, түөрт сиэннээхпин. Аха. Онтон бэйэн тугу үлэлээ үлэлээбиккиний? Ээ, мин бэйэм буоллаҕына Армияттан кэлэн баран, 72 кылааска армияттан кэлэн баран кыйыга үлэлээбитим. Мгм. Тыаҕа. Онтон буоллаҕына эдьиийбэр 73 сыллаахха барбытым. Онно кини Березка куоракка барбыта. Ээ, Онно кэлэн баран мин үөрэммитин. Мин онно үөрэнэ барбытым. СПТУ бүтэрбитим. СПТУ диэн буолбатах учебный курсы комбинат железнодорожника на помощника тепловоза. Ээ, Мин сөп. буоллаҕына төрдүн алта сыл на железной дороге отработал. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Он Наһаа тоҕус маладьыас эбиккин биһиги эйиигиттэн э, холобур ылабыт. Манны бу кини курдук сахалыы саҥарыахтааххыт, сахалыы тылгытын умнуо суохтааххыт, ханна да олордоргут. Сөп дии. Махтал кэпсээбитин иһин. Баһыыба.